La princesa y el zorro. Entre prolongadas colinas verdes y bosques frescos se encontraba una pequeña aldea japonesa. Su gente vivía de la agricultura y fabricación de cerámica cocida. Con mucho esfuerzo, los humanos de esta comunidad lograban mantener viva las tradiciones de sus ancestros, ofrendando a los dioses para que su tierra fuera próspera y eterna. Pero esta pacífica región perdida sufrió una dolorosa maldición. Un día las antiguas tierras sufrieron una terrible glaciación. La tierra se volvió infértil y los cultivos se transformaron en escarcha. El agua que corría tímidamente detrás de la aldea se congeló y no había solución alguna para derretir el río. Incluso era imposible encender fuego alguno por la bestialidad del viento. El pueblo lloraba desconsolado su desgracia y la situación amenazaba con hacer desaparecer la humilde aldea. Solo un pequeño pozo mantenía a los pueblerinos aún con vida, una pequeña fuente que no había sido tocada por la maldición porque había sido santificada por la luna en años pasados. Aunque la fuente les daba a los humanos una esperanza por la cual aferrarse a la vida, el agua sagrada se desvanecía peligrosamente cada día. Solo podían implorar sin descanso a los dioses otra oportunidad. Así es como un dios errante decidió descansar en las tierras del pueblo. Llegó en una de las noches más frías y se refugió en la colina escondida por los árboles. Era un espíritu zorro de pelaje dorado y garras afiladas, dios del fuego y la clarividencia. Los hombres, al adquirir conocimiento del dios, construyeron un santuario en la colina para ofrecerle al ojo y suplicarle que descongelara sus tierras. El zorro, por su parte, exigió como ofrenda a una doncella que acabara de cumplir los 18 años de edad. Afuera, la nieve se acumulaba con la violencia del viento nocturno. La oscuridad absorbía las montañas sin pedir permiso y volvían ciego a quien mirara. En la aldea las ventanas estarían alumbradas si el aceite aguantara la ventisca, pero obedientemente se mezclaban con la oscuridad. Permaneciendo en silencio, el pueblo miraba la triste marcha de su joven doncella, despidiéndola en una ceremonia desesperada. Esa misma madrugada y para no desperdiciar la luz pálida del sol, la joven salía de sus frías sábanas con total sometimiento. Hacía frío, como todos los días desde hace varios años, pero eso ya no debería importar por mucho tiempo más. Exhaló el aire caliente de sus pulmones, viendo reflejarse el vapor que formaba en un espejo cerca de su puerta. Sus ojos hinchados, lo mal que se veían esas manchas oscuras bajo sus ojos, eran cómplices de sus noches sin poder dormir. Por mucho que Hinata se revolcara en su cama, no pudo descansar de la forma que necesitaba desde la llegada del dios zorro. Cerró los ojos con fuerza y presionó sus manos contra su rostro. No quería pensar, no debía pensar en su miedo, ahora tenía que hacerle frente a su destino. Siempre se repetía que tenía que estar orgullosa de sacrificar su juventud y su vida para que el pueblo en donde creció volviera a ver los rayos amables del sol. Dejó caer rendida sus brazos, ya no importaría nada, nada de lo que pensara ahora tenía sentido, pronto todo acabaría. Alguien llamó a su puerta. Una voz femenina y gruesa la buscaba detrás de la puerta corrediza de papel. Ella todavía estaba con sus ropas para dormir y con el pelo enmarañado, pero corrió a la puerta para saludar a las mujeres del pueblo que la prepararían para la ceremonia. Ya es hora, Hinata-san. Acompáñenos fuera para alistarla. Ella asintió en silencio y siguió por el pasillo opaco a las mujeres. No tenían un aspecto duro, ninguna de las tres parecía intimidante. Por el contrario, en sus ojos se escapaban miradas lánguidas pero solemnes. Eso a Hinata la hacía sentir miserable, sabía que no era la única que se compadecía por su destino, pero también conocía los deseos de estas señoras, por complacer al dios y recibir el ruego prometido. Quien había hablado con ella era la mayor, si su madre estuviera viva tal vez habrían sido amigas con ella. El pueblo era pequeño y las mujeres de por sí eran muy cercanas, pero resultaba que tendría la misma edad de esta mujer. Las otras dos mujeres estarían bordeando los 30, quizás un poco menos, pero su piel curtida por el frío hacía difícil de descifrar sus edades. Fuera, en el jardín de la familia Yuga, se encontraba una gran tinaja de madera. En su interior el agua helada hacía flotar pelusas de hielo. Pero sin duda, lo que más destacaba en el jardín, además del suelo congelado, era el pozo que descansaba entre una fina película de musgo brillante. Aquel era la única fuente de agua potable con la que contaba la aldea. Desde ahí la gente sacaba agua diariamente.
Por supuesto que era administrada de tal forma en que todo el mundo pudiera llevarse la cantidad suficiente para sobrevivir. Pero ahora una gran cantidad había sido extraída para rellenar la tinaja, con el solo pretexto de purificar el cuerpo de la doncella que será ofrecida al espíritu zorro. Fácilmente esa cantidad de agua hubiera servido para 3 familias durante 5 días. De repente Hinata se encogió ante esta idea, malgastar algo que ha sido tan precioso le revolvía el estómago. Oni-san, tenías mi misma edad cuando te marchaste, ¿no es eso verdad? Pues al parecer tampoco llegaré a cumplir más años, seguirás siendo mi Oni-san. Sonrió con pesar mientras sentía el humo del incienso mezclarse en la pieza, suspiró con melancolía y relajó sus hombros echando su cuello hacia atrás. Su primo, el gran genio Hyuga, Neji, había muerto hace 2 años tratando de proteger el pozo sagrado. Una tarde, un grupo de hombres que no eran del pueblo irrumpieron en la casa de la familia Hyuga. Habían llegado desde lejos y todas las posadas de la aldea se les negaron darle el agua que exigían, alegando que el agua era muy escasa y que el pozo era lo único que tenían. Motivados por la historia del agua sagrada, los hombres entraron decididos a llevarse a su antojo la cantidad que quisieran. Ese día Neji volvía a casa temprano y se encontró con estos hombres. No se pudo hacer nada. Hinata y su padre encontraban al joven tumbado contra las piedras del pozo y una gran herida en su estómago que le hizo desangrar hasta morir. Los hombres huyeron antes de poder sacar agua y no se les vio más. Solo supieron de la riña porque una vecina escuchó el alboroto. La muerte de Neji es una herida que Hinata aún tenía ardiendo y desgarrando su corazón, pero encontró en la memoria de su primo un lugar para reconfortar sus pensamientos tristes. Seguía dándole los ánimos necesarios desde el otro lado de la vida y le agradecía cada día por los recuerdos que construyeron juntos de niños. Ya más calmada dejó el altar y caminó hasta la entrada de su casa. Ahí se encontraba su padre envuelto en un kimono opaco. Solemne y sereno la miraba con tristeza escondida en sus ojos. La acercó a él tomándola de la mano y apretando sus dedos con necesidad. Ella nunca había visto a Hyuga derramar lágrima alguna, ni siquiera después que Neji murió, ni tampoco lo vería ahora. Ieyasu hubiera derramado todas las lágrimas que hubieran sido necesarias, pero no podía porque todas ellas habían sido agotadas luego de la muerte de su esposa. Se quedaron en silencio y juntos esperaron a que el sol se desvaneciera. No comieron y solo prendieron inciensos mientras escuchaban cómo afuera la gente se reunía a cantar para los dioses. «Estás hermosa», replicó el señor aguantando las arrugas en su frente. Su padre tenía esa ilusión de verla bien vestida en un kimono elegante, pero bajo distintas circunstancias y con una sonrisa cálida alojada en las mejillas de su hija. Hinata por su parte abrazaba delicadamente a su padre, quería grabar su aroma para siempre, es decir, hasta esa noche. «Gracias». Le ofreció una sonrisa para que la recordara y él supo que no podía detener al sol para que no bajara. La noche llegaba poco antes de las 5 de la tarde y Hinata dejaba su hogar para siempre. Despedida por el pueblo que miraba a su espalda entre la oscuridad, la joven caminaba por el bosque congelado con tristeza. No calzaba nada y los pies estaban a punto de sangrar por el hielo que pisaban. Su respiración se agitaba al aspirar el aire frío y sentía que se desmayaría en cualquier minuto. Lentamente avanzaba por un camino que ya sabía de memoria y con la ayuda de la luna podía asegurarse de pisar firmemente. Miró hacia atrás y levemente pudo distinguir su aldea de entre la oscuridad que amenazaba con engullirla. Subía sin parar de pensar en el dios zorro. Tenía miedo, ahora con una intensidad mayor, sin embargo continuaba caminando hacia el altar del espíritu. No quería morir, no era justo que ella muriera. No quiero morir. Hinata sintió una presión en su brazo que la tiraba por detrás, giró su cabeza con horror y se encontró con un rostro jadeante. Hinata, espera, la joven derramó las lágrimas que se estaban guardando en sus ojos y miró a Kiba con el rostro pálido. Kiba-kun, no deberías estar aquí. ¿Por qué tú? Ella estalló en lágrimas y se aferró a los brazos de su amigo quien la apretaba fuertemente. Lo sé, Hinata, yo no puedo dejar que mueras así de fácil, no es justo, no debería ser así. Ella vio como su compañero temblaba por la fuerza que ejercía para que su voz no se rompiera. Así era este joven, impulsivo y orgulloso. Se había convertido en un chico bronceado y alto, pero su coraje y terquedad habían crecido junto con él.
Kiba le había estado diciendo que iría a rescatarla, que mataría al dios zorro y escaparían juntos hacia tierras más cálidas. Esto a Hinata no le agradaba. Te he dicho que no puedes dejar que el pueblo muera por mi vida, no puedo ser tan egoísta, no soy capaz, y tú tampoco deberías. Piensa en tu hermana, en tu madre, ¿acaso no te importa lo que les pase? Ella sin embargo no podía mantener su voz firme, le temblaban los labios y sus lágrimas mojaban sus mejillas. Eso no es verdad, encontraremos la forma de que todo mejore, no puede ser esta la única solución. Vámonos ahora, Hinata Yote. El chico la apretaba cada vez con más fuerza, como si tuviera miedo que en algún momento Hinata se desvanecería como humo y no dejaba de gruñir. Pero la chica lo interrumpió con una bofetada que lo dejó paralizado. No te atrevas a decirlo. No es justo, no hagas esto peor. No lo haré. Ahora necesito que te vayas de aquí y no vuelvas, no quiero que lo hagas. Vete y no pienses más. Por favor, te lo ruego, regalarme el saber que estarás a salvo con los demás allí abajo. Agotó todas sus fuerzas en ese golpe y le regañó con enfado verdadero. Sabía que Kiba estaba enamorado de ella pero no podría corresponderla aunque sus sentimientos fueran recíprocos. Estaba enojada por saber que Kiba era tan egoísta al pensar así y aunque tenía miedo y unas ganas terribles de escapar con él, ella no podría vivir mucho tiempo con su conciencia así de pesada. Kiba quiso protestar pero los ojos de Hinata lo rechazaron con angustia. Se desmoronó y regresó a la oscuridad mientras bufaba de dolor. Quería creer que no la estaba abandonando, pero realmente no podía pensar en nada más. No quería pensar en nada más, al igual que Hinata. Ella reanudó su marcha con convicción. Discutir con Kiba le había confirmado y convencido de que estaba haciendo lo correcto y subió la colina con más decisión. Estaba llegando, podía sentir la respiración profunda y grave de algo que roncaba entre los árboles. Hinata notaba que el camino comenzaba a suavizarse y pisaba un pastizal tierno. Se debía a la presencia del dios zorro que convertía todo lo que tocara en primavera. Eso la aterró. Las leyendas eran reales, el dios zorro sí existía y ella estaba a punto de ser sacrificada. Avanzó algo más pero los tobillos se negaban a moverse de la tibia tierra. Todo su cuerpo tembló y cayó de rodillas al suelo. Empezó a sollozar y se tapó la boca con sus congelados dedos para no despertar al dios. Aún así lloraba desconsoladamente lágrimas de temor. No le importó que el maquillaje se escurriera de su cara o que el kimono se ensuciara con la tierra. En ese instante sus sentidos se detuvieron y la angustia acumulada empezó a fluir por sus ojos. Recordó la expresión de su padre, de Kiba, recordó las sonrisas de Neji y el ovillo de sentimientos se apoderó de su compostura. Es por esto mismo que no pudo percibir las pisadas envueltas en fuego del grandioso animal. Un gran zorro con el pelaje dorado y bolas de fuego decorando su cuerpo la miraba con unos ojos rojos. Al fin apareces. La voz vibrante del animal hizo que la respiración de Hinata se desvaneciera en un gemido seco. Hinata sentía la respiración del gigante acariciarle la cara. Sin decir una palabra, la chica se quedó inmóvil frente a un zorro tan grande que debía estirar el cuello solo para mirar sus bigotes. Estaba vestido entre un pelaje dorado y una agradable calidez que le emanaba del cuerpo, era realmente el dios zorro del fuego. Sus músculos se paralizaron en el suelo como una cuerda tensa. Ni siquiera creía poder gritar, la garganta se le apretó y mordió sus labios. El dios acercó su hocico del tamaño de un hombre adulto y olfateó su presa con desconfianza. La nariz negra y brillante que parecía una aceituna enorme se impregnó del aroma a semillas y carne humana de la joven. Resopló con agrado pero no podía evitar preocuparse por algo. Oye tú, ¿estás segura de que tienes 18 años? No tratas de engañarme, ¿verdad? No nos atreveríamos a engañarlo, Kami-sama, ¿es cierto que ya he cumplido los 18 años? Hinata tardó en contestar y solo pudo hacerlo en una frase entrecortada por sus tartamudeos. El dios miraba intensamente a la chica. Pensó que se trataba de alguien menor porque tenía un rostro muy infantil y por lo demás era muy pequeña. Tal vez había pasado mucho tiempo sin ver a los humanos y había olvidado lo pequeño y frágil que aparentan ser. El dios zorro notó algo especial en sus ojos húmedos, eran del color de la luna y no pudo verse más, se vio atraído por ellos. Se dio cuenta que el pueblo había hecho bien su elección. Muy bien, me quedaré contigo entonces.
La joven se sintió inmensamente pequeña cerca de la divinidad, y terminó por convencerse de que todo ya había terminado. Kiba nunca podría haberla salvado de semejante bestia y menos pensar en huir y burlar la astucia del zorro dorado. Hinata deslizó sus manos hasta posarlos sobre sus muslos y adoptar una postura formal. Se inclinó sobre el suelo con su frente apegada a las manos para rendirle honor al dios. Es un honor para mí y nuestro pueblo rendirle honor a un dios errante. Por favor, Kami-sama, traiga felicidad a nuestra humilde tierra. Con un temblor que le sacudía la columna, Hinata hizo resbalar por su cuerpo las pesadas ropas de ceremonia, desvistiéndose lentamente. El animal se sobresaltó al ver el blanco cuello de la joven, y le preguntó qué pretendía hacer. Ella, entre hesitaciones, le respondió si prefería que se desnudara en ese momento. Pues, ¿no quisiera devorarme cuanto antes? Un gruñido escapó desde los pulmones del zorro y en un instante vio como su hocico se acercaba directamente a ella. Instintivamente Hinata cerró los ojos y rezó para que tuviera una muerte rápida. Sintió sus enormes colmillos atravesar su kimono y la adrenalina adormeció todo su cuerpo. No sintió dolor alguno. Sin embargo, el dios no la había mordido. La tomó por el cuello de sus ropas y la transportó en su hocico hasta el templo que tenían construido para el dios. Hinata pensó entonces que el dios preferiría devorarla dentro del templo, así que contuvo la respiración hasta que la depositó en la madera dentro del santuario con delicadeza. No voy a comerte, pequeña mujer. Solo necesitaba a alguien con quien conversar. Dejó a la chica dentro de una vasta habitación mientras que él se quedaba afuera mirándola. Hinata, confundida, trató de preguntar si no había escuchado mal. Todas las historias y leyendas sugerían la muerte del sacrificio, expresamente eso en sí significaba la palabra. Sacrificar su vida para contentar al dios era para lo que subió la colina. Repitió muchas veces si lo que pasaba era real o solo estaba soñando mientras que su cuerpo flotaba en el limbo. Pero el dios insistió que solo necesitaba su compañía como sacrificio y que le dedicara su vida a él. ¿Aún así salvarás a mi pueblo? Ese fue el trato, yo nunca rompo una promesa, sin embargo, no puedes volver. Te has comprometido a quedarte conmigo a cambio de descongelar el pueblo, ¿verdad? La chica asintió aún con desconfianza, pero por el momento debía agradecer que continuaba con vida. En ese momento Hinata se dio cuenta cuánto valoraba su vida. Yuga Hinata, ella le sonrió de vuelta con timidez y sus mejillas se sonrojaron. Estaba en el suelo del templo y la reconfortaba una calidez extraña. Hinata, tienes ahí unos ojos muy bonitos. Gracias, Kami-sama. Hinata, ¿me podrías decir entonces, desde cuándo tu pueblo yace congelado? Entonces, la chica le relató la historia de su pueblo y el zorro la escuchaba con afán, agitando sus colas con interés. De vez en cuando Hinata se ponía muy triste en medio de la narración, entonces el dios intentaba reconfortarla de forma graciosa. Cuando la joven recuperaba su temple, el zorro respiraba tranquilo y sonreía por esos ojos. Hinata nunca había hablado tan a gusto en toda su vida. Nunca nadie le había pedido que contara una historia, ni tampoco que estuvieran interesados en ella. Bueno, exceptuando a su primo. Aunque seguramente nadie creería, los dioses errantes necesitaban mucho a los humanos. Tenían toda la eternidad por delante y al vagar por el mundo la soledad les aplastaba el espíritu. Necesitaban de la compañía de alguien y entre ellos casi ni se topaban. La primera noche en el templo Hinata se acostó sola, una colchoneta la acomodaba en el suelo de tatami y se arropaba con las ropas del kimono de invierno. Fue sorprendente cuando pudo quedarse dormida, no le llevó mucho tiempo, sin embargo le visitaron pesadillas angustiantes que le enfriaron los pies. Despertó en medio de un quejido y con los ojos húmedos. No podía acordarse del sueño que tuvo, pero la sensación abrumante no la dejaba. Llamó a su primo entre susurro para que la protegiera, pero ya no estaba ahí para ella como en las viejas noches de su juventud. ¿Estás bien? El zorro asomó su cabeza peluda en la entrada del templo y la miraba entre la oscuridad. Fue un mal sueño, eso es todo. Aunque trató de no darle importancia, su corazón seguía latiendo fuertemente, estaba inquieta todavía. Entonces el animal metió su cuerpo en el templo. Al ser una entidad divina podía adquirir cualquier forma, así que no tuvo problemas al entrar. Seguía siendo enorme, pero como pudo rodeó a Hinata con su pelaje y la arropó con su cola. Estoy aquí, así que puedes dormir tranquila, cuidaré de tus sueños de ahora en adelante.
Su voz retumbó entre las paredes de madera y Hinata supo que decía la verdad. Era un dios realmente amable. Le agradeció con las manos y cayó dormida después de sentir el cuerpo cálido del gigante. El zorro secretamente la veía respirar suavemente mientras la noche caía. Ya de mañana, Hinata despertaba entre los pelos dorados del animal. No se había dado cuenta antes, pero el zorro emanaba un aroma parecido al anís y a la pimienta negra. Escuchaba cómo resoplaba y su cuerpo se hinchaba en cada suspiro adormecido. La joven se deslizó con cuidado, dejando el cuerpo del dios dormido. Levantó las ropas de su kimono del suelo y volvió a vestirse. Entonces vio claramente al animal dormido. Sus garras eran más grandes y filosas que una katana y por supuesto mucho más gruesas. De su boca sobresalían colmillos como dagas y los ronquidos se comían el aire con furia. Aunque sin duda su presencia inspiraba temor, al verlo dormido con los párpados suavemente cerrados, Hinata no pudo evitar pensar en lo indefenso que se veía. Una idea se le cruzó por la cabeza. Si estaba dormido y tan indefenso como se veía ahora, sin duda será una buena oportunidad para escapar. La joven se precipitó a la entrada del templo y miró a su alrededor. Vio una colina verde y el cielo más azul que recordaría nunca. Desde las alturas buscó entre los árboles su pueblo. Ahí, aún sumido entre las nubes, estaba descansando las casitas de madera dura. El sol todavía no despertaba la villa y Hinata se entristeció. ¿El dios no había mantenido su promesa? No tenía sentido entonces huir. Si volvía al pueblo la gente se enfadaría completamente. Pero algo además le pueden vivir muchos siglos y llevan la sabiduría que acumulan durante los años en sus colas. Hinata debió sentir también la alegría del dios, porque durante mucho tiempo olvidó que era un sacrificio. Llegaron a la orilla del río. En su caudal transportaba agua tan cristalina que se podían ver con claridad las piedras negras que adornaban el fondo. El zorro metió sus patas al agua y chapoteó buscando peces para el desayuno. Hinata tranquilamente cosechaba hongos silvestres desde las raíces gruesas que sobresalían de la tierra. Ahí mismo, la joven juntó ramas secas para prender una fogata y asar los peces que habían atravesado con palos. Los dos comieron en silencio. El zorro miraba a la chica, pensando que ella no se daba cuenta. Pero Hinata sabía que el dios la miraba y se sonrojaba cada vez que sentía sus ojos sobre ella. Pero lejos de ser intimidada, se sentía muy feliz porque esos ojos le transmitían alegría. Hinata, ¿te sabes algún poema?
Ella asintió y en pedido del dios comenzó a recitar los poemas del período Heian que había aprendido en su pueblo. Ahí pasaron la noche, Hinata recitando leyendas y canciones antiguas, y el zorro disfrutando de ellas. No se dieron cuenta cuando el día empezaba a agotarse. Dentro de los pensamientos del zorro había algo que crecía cada hora que pasaba con la chica. Dentro de los dioses errantes, este zorro era uno de los más jóvenes. Apenas si contaba una cola, 100 años un poco más o un poco menos. No tenía muchas experiencias con los humanos. Solía verlos desde las afueras de los pueblos iluminados con pequeños faroles de luz. Le gustaban esos faroles, parecían pequeños soles flotando entre las multitudes que reían sin que el zorro supiera de qué. Fue durante sus viajes en los que se dio cuenta de lo solo que estaba. ¿Por qué existen los dioses errantes? Se preguntaba cada vez que esa soledad le agotaba. ¿Por qué existo? Pero pasaban los años y él seguía vivo, vagando entre las montañas sin acercarse demasiado a un pueblo, tratando de no hacerse notar. Aunque que deseara intensamente la compañía de alguien, se sentía inseguro. No sabía si sería lo suficientemente poderoso como para recompensar el sacrificio que le habían ofrendado. Pero, un día frío mientras pasaba por montañas congeladas, se encontró con un grupo de humanos desnutridos y cansados que buscaban a un animal. Estos humanos al ver al gran zorro, inmediatamente se inclinaron y le rezaron, le suplicaron por ayuda y no pudo negarse. Nunca creyó que resultaría tan satisfactorio ser acompañado por alguien. Tenía una compañera que preparaba su desayuno, le contaba historias curiosas sobre humanos y dioses. Poemas de amor y otros poemas que sabía de memoria. Con esta experiencia el dios zorro difícilmente podría dejar ir a Hinata. Pero lo que no sabía el gran animal es que a diferencia de los dioses, los humanos no tienen una vida eterna. Tampoco conocía todos los secretos que poseen los seres divinos, no tampoco sabía que dioses y humanos pueden enamorarse. Kiba seguía atravesando las montañas por uno de los caminos alternativos hacia la cima cerca del mediodía. Con la ayuda de una larga rama escalaba con cuidado las gruesas raíces que subían y lo llevaban hasta el templo. Se detuvo a descansar cerca de donde escapaba una delgada vena del río y rellenó la calabaza seca que le servía de cantimplora. Después bebió para sacarse el nudo que raspaba su garganta, todavía no llegaba a la mitad de su camino y el cansancio le invadía el cuerpo. Sus manos y rodillas temblaban pero no específicamente por el esfuerzo físico. Aunque no pareciera, Kiba tenía buen estado de salud para seguir el camino, era joven y tenía mucha energía, pero la ansiedad le comía los músculos. Los recuerdos de la última vez que vio a Hinata volvieron a secuestrarlo, como pasaba cada día. La noche en la cual Hinata iba a ser sacrificada la tenía aún fresca en su memoria. Aunque la joven entre lágrimas lo haya echado, él no se había ido. Era demasiado obstinado y estaba muy enamorado como para dejar sola a Hinata, más aún sabiendo que un gran zorro estaba impaciente por engullirla. Entre los árboles que quedaban cerca del lugar en donde la joven debía encontrarse con la divinidad Kiba se escondió sin apenas poder ver. Pero distinguió las voces entre la oscuridad cuando apareció el luminoso zorro. Sintió un calor envolver su piel escarchada por la nieve, el hormigueo que le saltaba como pulgas debajo de la piel le estremeció el cuerpo al hacerle sentir el calor que nunca había podido recordar. Las leyendas eran reales, los dioses son tan poderosos como se contaba, era verdad que él les devolvería la primavera. Aún así, no podía dejar de preocuparse por Hinata, esperaba con ojos ansiosos el momento de aparecer y llevarse a la chica con él. Su plan era correr hasta que no pudieran más. Si no podían escapar del dios, por lo menos moriría con ella. O eso era lo que pensaba. Pero Kiba aguantó el aliento toda la noche después de ver cómo Hinata no era devorada. No terminaba por creer que el zorro la había invitado a vivir con él, de que necesitaba compañía. Todo eso era muy raro y el joven no podía entenderlo. Se quedó unos días para asegurarse que Hinata estaba bien y luego volvió a la aldea. Ya abajo, quiso decirles a todos que su doncella seguía con vida. Pero nadie parecía querer escuchar acerca de la joven. Todos evitaban el tema cuando Kiba comenzaba por nombrarla. Ninguno de los pueblerinos quería pensar en ella, nadie quería aceptar la responsabilidad de la muerte de una joven, ni mucho menos recordar cómo la abandonaron cruelmente. Así que simplemente Kiba estaba solo, luchando con sus pensamientos mientras los botones de flores creían lentamente.
El joven apretó los dientes entre medio del bosque. Se volvió a poner el sombrero y continuó su camino entre medio de los árboles. Tenía que volver a encontrarse con Hinata, había algo muy importante que debía saber. Hinata despertaba al lado de su compañero peludo. Escuchaba las vibraciones de su pecho como se apoderaban del templo. Era mediodía y él aún seguía durmiendo, ella se quedaba en silencio escuchando su respiración y acariciándole el lomo. Mientras pasaban los días algo fascinante le atraía de la criatura. No sabía si se trataba de algún efecto divino pero algo hacía que su corazón vibrara dentro de su pecho. El zorro era alguien amable y cálido. Hinata no podía describirlo bien pero veía en él una esencia poderosa y cariñosa que la envolvía, se hacía adictivo escucharlo, mirarlo y oportunamente tocarlo. Gracias Hinata por acompañarme todo este tiempo. El dios hizo una mueca de agradecimiento y miró a Hinata con ojos amables, esa mirada la hizo sonrojar y le respondió con una sonrisa. Kami-sama es muy amable al traerme aquí, estoy muy feliz. El corazón del dios se sobresaltó y agitó su cola con emoción, estaba contento de escuchar que la joven era feliz a su lado. Por mucho tiempo esa había sido su preocupación más grande. No podría aceptar que a la larga la chica estuviera obligada a vivir con él. Él quería que su deseo de estar acompañado por Hinata fuera recíproco y que ambos disfrutaran de la compañía del otro, eso era lo que más quería en este mundo. Tengo que darle gracias a la luna por esos hermosos ojos que me miran con felicidad. Y el zorro cerró sus ojos y le rezó a la luna. Bajo la luz nocturna el reflejo del zorro brillaba y ella nuevamente no podía dejar de mirarlo. Sus pestañas resbalaban y examinaban la cabeza del dios y notaba que existía algo humano en él. Podía descifrar su expresión como si fuera la de un niño pequeño. Hinata también rezó y dio gracias por la oportunidad de conocerlo. Esa misma noche, cuando ambos caían dormidos Kiba se coló en silencio dentro del templo. La noche se tragaba las murallas y era muy difícil caminar sin tropezar. Se sacó los zapatos y apoyó las manos contra el interior de las paredes. Se movía lento y aguantaba la respiración cada vez que escuchaba los ronquidos del zorro resonar por el pasillo. El joven tragó saliva y respiró profundo para contener la ansiedad de su cuerpo. Después de buscar entre la oscuridad la figura de la chica, se quedó inmóvil para pensar su próximo movimiento. Mierda Hinata, ¿por qué demonios duermes tan cerca de ese monstruo? El pelaje del zorro brillaba tenuemente y reflejaba el menudo cuerpo de la chica. Estaba acostada sobre una colchoneta delgada en el suelo, tapada con su kimono. Uno de sus brazos se alzaba por encima de sus ropas y descansaba sobre la pata del dios. Kiba sentía como el sudor le resbalaba por la nuca, no se creía capaz de mantenerse calmado sabiendo que una bestia estaba dispuesto a matarlo si lo descubría intentando llevarse a Hinata, pero aún así se acercó a ellos apretando sus músculos. Sin respirar se inclinó por arriba de la joven. Estaba acurrucada hecha un ovillo con la cara entre su puño suavemente cerrado. Apenas podía sentirse su respiración, estaba completamente dormida. A la mierda todo. Sin detenerse a pensar nuevamente, Kiba pasó sus brazos por debajo de la espalda y las rodillas de Hinata. Con los ojos muy abiertos vigilaba el sueño del dios zorro y se movió lo más rápido que pudo. Estaba seguro que Hinata despertaría casi enseguida así que no tenía tiempo para nada más que sacarla del templo. El dios seguía roncando pero la joven comenzaba a moverse entre sus brazos. Le pareció reconocer el olor a tierra mojada y cenizas de Kiba, era un aroma muy particular y ella jamás se olvidaba de esos detalles. Pero estaba muy somnolienta, las aguas termales le habían relajado a tal punto el cuerpo que únicamente podía abrir los ojos. Cuando se dio cuenta, ya ambos estaban fuera del templo y Hinata reaccionó conmocionada. Se incorporó de sobresalto. «Bájame, Kiba». Estaba agitada, despertar así le había asustado, además estaba totalmente desorientada. ¿En qué momento Kiba la había encontrado? ¿Cómo pudo entrar al templo sin que lo hubiera notado? Y más importante aún, ¿qué estás haciendo? Ella intentó volver al templo pero Kiba se aferró a ella con su brazo. La tomó de la muñeca y la arrastró hasta que se alejaron de la entrada entre medio del bosque. Ella en su desaparición comenzaba a alzar la voz pero él le tapó la boca. «No hagas ruido, va a despertar, ¿qué no ves que vine a salvarte? No puedes estar más con ese monstruo Hinata, es peligroso, además.
Te equivocas en eso, Kiba, él no es peligroso. Agarró con fuerza tela de su kimono y se vistió mientras enfrentaba con la mirada al chico. Sabía que él no lo entendería, pero no le parecía justo que juzgaran al dios sin antes haberlo conocido, de haberlo conocido tanto como ella. Pensaba en ello y le entristecía saber que el común de las personas le temía a la divinidad. Él me cuida, es amable y le ha traído la primavera a nuestro pueblo, es más que justo que yo permanezca con él. Lo siento, Kiba, pero no puedo regresar contigo, tampoco quiero eso. No lo entiendes, no sabes lo que pasa, Hinata, déjame explicarte. Hinata no quería escucharlo más, no deseaba seguir escuchando todas las cosas peyorativas que pensaban de la criatura. Estaba tan enfadada y sentía tanta lástima que las lágrimas empezaban a humedecer sus ojos a borbotones. Sí que lo entiendo. Kiba, lo siento, sé que estás enamorado de mí, pero no te da el derecho de obligarme a regresar contigo abajo, no me interesa, solo tengo una cosa que hacer y es... Hinata, tu padre está muy enfermo. Kiba la soltó y se separó un poco de ella despacio. Ella no le creyó. Pensó que de alguna forma la estaba manipulando para que huyera con él. Esto la irritó más y se dio media vuelta con los hombros tensos. El joven la persiguió y la detuvo. Es verdad que me gustas, pero nunca podría mentirte con algo así. Por favor, no creas que sea así de egoísta. Tu padre está muy enfermo y lo único que desea es volver a verte. Tu partida le afectó demasiado, tanto así que cayó enfermo de la tristeza que tenía en su pecho. Junto con la primavera, la salud de Yashi-sama se volvió frágil. Mientras las flores nacían, tu padre se marchitaba con dolor. La noche que te fuiste, tu padre no pudo dormir, no sé bien los detalles, pero dicen que también fue la noche en la que cayó enfermo. Sin nadie en casa, él debió de sentirse muy solo y esa soledad debió ser suficiente para aplastarlo. Había perdido a su esposa y a su sobrino y prácticamente había asesinado a su hija enviándola con el dios errante. Se aisló completamente del pueblo y se encerró en su hogar. No se alimentaba y apenas bebía un poco de agua que quedaba en el pozo, tampoco se asomó a ver cómo los tibios rayos de sol iluminaba de nuevo su tierra. Para él la luz se había extinguido para siempre. Cuando supe que no habías muerto intenté decírselo, pero enfermó tan gravemente que no podía entender lo que yo decía. Solo susurraba tu nombre y lloraba en silencio. La tristeza lo dejó sin fuerzas para levantarse. No creo que pueda seguir soportando tanta angustia, Hinata. Es esa la principal razón por la cual estoy aquí, para llevarte al pueblo. Siento que Yashi-sama merece verte una última vez, para que su alma pueda descansar eternamente. Hinata había estado escuchando en silencio sin poder moverse. Quería con todas sus fuerzas pensar que la historia de Kiba era algo ficticio, una broma de muy mal gusto o quizás algún sueño, alguna pesadilla. El aire se le escapó de los pulmones con dolor y las rodillas no podían aguantar más su peso. Sentía como su energía abandonaba su cuerpo y dejaba solo ansiedad. Soltó un bufido de incredibilidad junto con su equilibrio y la presión arterial se volvía débil. Quise hacer todo esto para que él pudiera vivir tranquilo. ¿De qué ha servido realmente todo esto si mi padre va a morir de forma tan triste? Buscó el brazo de Kiba para no caer y aún sin poder pensar claramente, le pidió que volvieran al pueblo. No pensó en el dios, ni en el contrato que tenían. No le importó nada de eso, ni de los días felices que tuvo o de la calidez de la sonrisa del zorro. Nada de eso tenía un significado importante después de lo que Kiba acababa de decirle. No es justo. Pensó mientras un ardor le quemaba el interior de la garganta. Mientras volvía a repasar la historia de su padre, más inquieta se volvía y le pedía a Kiba que la bajara rápido, lo más rápido posible. Ambos se sobresaltaron cuando un profundo gruñido hacía temblar la colina. El dios zorro se despertaba furioso y olfateaba frenético buscando a la joven. Le habían abandonado. Hinata le había estado mintiendo con esa hermosa sonrisa y ahora lo dejaba solo. Estaba solo nuevamente. Ese dolor se manifestó en ira, pero no podía dejarla marchar de forma sencilla. Salió expulsado desde el templo y persiguió el olor de Hinata, haciendo temblar la tierra con sus pasos de gigante. Gritó su nombre con enojo y pudo encontrar a la joven no muy lejos y con rapidez. Distinguió a un hombre joven que estaba abrazado a ella y la ira le nubló la mirada. Solo podía pensar en la palabra traición escrita en los ojos de angustia de la chica. El dios estaba furioso y se lanzó contra la pareja de jóvenes mortales.
De un manotazo lanzó lejos de Hinata al castaño. Sus ojos rabiosos la envolvieron y la acorraló con su cuerpo, acechándola desde arriba. ¿Por qué? ¿Cómo pudiste mentirme con esa sonrisa tan amable? Yo quien estaba tan dispuesto y agradecido contigo. Yo, estaba tan feliz, pero todo era una mentira. Los ojos rojos del zorro brillaban y Hinata pensó que lloraría, pero en vez de derramar lágrimas el zorro gruñó fuertemente y la hizo gritar del pavor. Se veía como un monstruo, ella podía sentir su enojo pero también su tristeza. Una pesada pata aplastó el cuerpo de la joven, el zorro no iba a dejar que escapara. Te equivocas, Kami-sama. Nunca pensé en dejarte. ¿Cómo podría dejarte? Con dificultad para respirar Hinata logró gritar aquellas palabras mientras su voz se quebraba como la primera vez que se conocieron. Empezó a sollozar cuando imaginó la tristeza del zorro, entendió lo desesperado que estaba por amor y compañía y supo que nunca podría abandonarlo. Con las manos se aferró a la pata del dios. Créanme por favor, nunca fue mi intención dejarlo. Es solo que, las lágrimas se hicieron incontenibles y se derramaron por toda su cara. Apenada y sin poder soportarlo más se tapó el rostro, lloró sin consuelo mientras llamaba a su padre. El zorro relajaba poco a poco el ceño fruncido. Hinata está llorando era en lo único que pensaba. No podía soportar el verle llorar. Soltó el pequeño cuerpo humano y acercó su hocico, metió la nariz entre sus brazos para que dejara de tapar su cara. Estaba toda roja y tenía sus ojos hinchados, no podía controlar su respiración y seguía llorando entrecortadamente. Él también se entristeció y ladeó su cabeza, sin saber cómo podía detener su llanto. En eso Kiba apareció y se acercó a ellos. Se había torcido un tobillo y cojeaba, pero logró llegar hasta Hinata y rodearla por los hombros. Su padre está muy enfermo, no sé si será capaz de resistir por mucho tiempo. Por favor, Kami-sama, deje que la vea por última vez. Es toda la familia que le queda. Kiba se arrodilló frente al dios y se inclinó con formalidad. El sudor le mojaba el cuello de su ropa, y tensó todo su cuerpo en el suelo. Por favor. Familia, era algo desconocido para el dios errante, pero sabía perfectamente que era algo importante y también la causa de la tristeza de Hinata. El dios se alejó despacio y esperó a que sus ideas se aclararan. Si es el deseo de Hinata, dejaré que baje al pueblo, pero necesito que vuelva conmigo. La necesito de vuelta a mi lado. ¿Está bien? Entiendo. Gracias, Kami-sama. El joven hizo una última reverencia y luego volvió a sostener a Hinata, quien no dejaba de llorar. El dios zorro propuso llevarlos a ambos en su lomo para bajar al pueblo más rápido. Por precaución no se acercó demasiado al pueblo, pero les ahorró el tiempo de viaje para que Hinata pudiera ver a su padre rápido. Dentro del hogar de los Hyuga solo una habitación se encontraba débilmente iluminada. Ahí yacía sobre un futón el padre de la joven. Tenía los labios secos y la piel de un pálido verdoso muy lejos de lo saludable. Era evidente que el pobre hombre no podría recuperarse. Ni el ginseng coreano podría devolverle la vitalidad a su cuerpo enfermo. Hinata se arrodilló cerca de él y con sus dedos temblorosos buscó su mano para sujetarla. Estaba frío y apenas reaccionaba, los ojos casi en blanco buscaban dolorosamente el descanso. Padre, estoy acá, ya volví, soy yo. Estoy contigo ahora. Había conseguido calmar sus emociones para no traerle preocupación a Yashi. Le susurraba para calmar su agonía, pero le destrozaba el alma volver a verlo en tan penosas condiciones. Él devolvió apenas el apretón de manos y acarició con el pulgar el dorso de la mano tibia de su hija. Mencionó su nombre y lágrimas escapaban de sus ojos hundidos. Sollozó y Hinata pareció ver una débil sonrisa que aparecía entre sus labios. Él volvía a nombrarla con emoción y ella vio por primera vez a su padre tan vulnerable y emocional. Pero por un lado le alegró conocer esa parte de él. Desde pequeña lo recordaba como un hombre serio y recto. Alguien que era muy difícil de abordar y por lo demás muy exigente, no fue muy expresivo ni demostraba con soltura cariño, pero Hinata lo entendía en silencio y lo aceptaba tal como era. Ahora sin embargo el hombre no podía contener su felicidad al ver de nuevo a su hija y lloraba sabiendo que pronto se alejarían físicamente para siempre. Puedo irme tranquilo, sabiendo que aún respiras, mírate, eres igual de hermosa que tu madre. Por favor, recuerda siempre que te quise, nunca podría olvidarlo, padre. Le regaló una sonrisa y besó su mano en silencio.
La lámpara de aceite continuaba flameando discretamente. El padre de Hinata agonizó toda la noche hasta la madrugada en compañía de la luz de sus ojos. La joven pudo abandonar para siempre su hogar sabiendo que Yashi no se había ido solo y que pudo reunirse con él por última vez. Kiba la despidió con amargura y le prometió que dejaría de buscarla. La joven le regaló un beso y le bendijo con buenos deseos y felicidad en su futuro. La princesa y el zorro volvieron a la colina entre silencio y luto. El dios observó cómo Hinata trataba de ocultar su llanto mientras subían a través de las colinas. Quería consolarla, hacer que dejara de llorar y decirle que todo iba a estar bien, pero no encontraba las palabras para expresarse. Y no las pudo encontrar, se quedaron perdidas en el bosque. La joven llegó al templo con los ojos hinchados y la garganta seca. Los recuerdos aterrizaban en su cabeza sin descanso y cuando parecía que las lágrimas dejaban de correr por su rostro, estas volvían a florecer con más fuerzas. Sin decir mucho se disculpó con el dios y se arrinconó en una esquina con el cuerpo encogido y la cabeza hundida entre sus piernas. Aferrada a un pañuelo se deshacía de la tristeza enterrada en su pecho. El zorro entró con ella y se acurrucó cerca pensando cómo haría para que dejara de llorar. Afuera el día continuaba radiante como lo había sido desde hace un tiempo, era como si la primavera no se hubiera enterado que su padre había fallecido, eso pensaba la chica. Cerró los ojos y sintió el calor que emanaba el cuerpo de su compañero. Esa calidez la reconfortó un poco y aunque no lo dijo le agradecía al dios errante por estar acompañándola en su luto. Estaba cansada, no había dormido en toda la noche y el llanto se había llevado sus últimas energías. Su respiración se quebró cuando dejó escapar un suspiro, pero en ese mismo instante sintió el calor de una mano sobre su rostro. Apenas la rozaba, como si esta mano tuviera miedo de romper su piel, pero Hinata supo que se trataba de una mano masculina. El tacto le devolvió a la memoria a su padre y apretó su garganta susurrando su nombre. Las lágrimas volvían a caer y abrió sus pestañas húmedas. Pero no fue su padre a quien encontró. Hinata se estremeció en su rincón y abrió sus ojos con asombro. Un joven de ojos azules la miraba con dolor y le secaba las lágrimas. Ella no pudo moverse porque creía saber de quién se trataba, pero no podía ser posible. El joven muchacho olía a pimienta negra y anís. Ya no llores más, Hinata. El hombre le susurró a la joven como si fuera a llorar también. Ella dejó resbalar las últimas gotas de sal desde sus cuencas y se quedó viendo al chico. Su cabello dorado se amontonaba en todas direcciones, era tan brillante. Ella nunca había visto a alguien con la cabeza adornada de ese color, parecían hilos de oro. Su piel lisa y trigueña contrastaba con el kimono blanco que lo envolvía. Solo quienes pertenecen al otro mundo llevan kimonos blancos. Ese pensamiento rebotó en la mente de la chica. Además tenía marcado sobre sus mejillas algo que semejaba a los bigotes de un zorro. No puede ser. Esto no puede ser. Dejó escapar en voz alta estas palabras. El joven hombre acarició alrededor de los ojos de la doncella y se acercó a ella. Apretó sus labios suavemente contra uno de sus párpados y la abrazó por los hombros. Ella sintió el calor traspasar la tela blanca, entibiando el cuerpo de ella. Un remolino atravesó lo largo de su columna. También puedo adquirir esta forma. ¿Estás sorprendida? El dios ladeó su cabeza apenado. Aunque, esta es la primera vez que sucede. Así que también es sorprendente para mí. El zorro, quien se había convertido en un joven hombre, se separó de ella lentamente. Tenía un timbre de voz suave y lleno de energía, un tono que transmitía seguridad. Hinata podía ver una hermosa sonrisa dibujarse entre las mejillas del dios errante. Estaba perpleja, aún no podía entender todo lo que estaba sucediendo. ¿Pero, cómo? Preguntó tartamudeando, sintiendo que la cara comenzaba a arderle. Él también se sonrojó y desvió la vista mientras movía las manos nervioso. Ella supo que se trataba del verdadero dios zorro, no había duda alguna, esa sonrisa ya la había visto antes. Bueno, había escuchado que los dioses errantes podemos transformar nuestros cuerpos en seres humanos, pero no es algo que ocurra todo el tiempo. Solo de muy en vez en cuando y solo sí, el zorro, quien había estado evitando el contacto visual, barrió sus ojos por la habitación para encontrarse con los de Hinata. Solo si se enamora de un humano y el sentimiento es mutuo. En ese instante la joven pudo comprenderlo. Pudo entender lo que había estado sintiendo todo el tiempo.
Admitía haberlo pensado un par de veces, pero no creía que fuera capaz de amar de forma romántica al dios zorro. Todas esas tardes que gastaba mirándolo a escondidas, le estremecían el corazón y por las noches se revolcaba sin poder dormir. ¿Me estaba mirando también? No, es imposible. Soñaba con él muchas veces, de día y de noche. Lo admiraba, lo respetaba y esos sentimientos comenzaban a madurar hasta convertirse en amor. Cuando Hinata se dio cuenta de eso, contuvo la respiración por un momento y las lágrimas volvieron a nacer de sus ojos, pero eran lágrimas diferentes. Tapó su boca con ambas manos sin poder creerlo aún. Verdaderamente yo estaba enamorada de él. El joven se asustó por su reacción y le preguntó qué pasaba con una expresión preocupada. Ella le respondió que nada malo sucedía, pero que estaba muy feliz. La verdad es que Hinata se encontraba muy agradecida de su amor correspondido. Quería creer que era el espíritu de su padre quien le había bendecido con el amor ahora que él ya no estaba. El dios errante tomó las manos de la joven con suavidad. Ambos estaban arrimados en una de las esquinas del templo, con la luz del sol bañándolos en primavera. Los botones de las flores se despertaban con pereza y el aire se mezclaba con el néctar de sus pétalos. Hinata miraba el polvillo que se formaba detrás del joven con los rayos de luz y lo vio acercarse cada vez más. Ella lo recibió entre sus brazos y apretó las mangas blancas de su kimono. Sintió el aliento tibio del hombre joven acariciarle el rostro y ambos cerraron los ojos. Sus labios se unieron con una suave presión. Una vez, 2 veces, 3 veces se besaron tímidamente, se miraron a los ojos avergonzados. Los ojos de él eran tan azules como un océano profundo, ella pudo verse reflejados en ellos con facilidad. Él anclaba su mirada en los primeros ojos que lo enamoraron. Kami-sama Hinata el dios sostuvo su cabeza como si se tratara de algo demasiado frágil, pero ella sintió que la acariciaba con firmeza. Él la besó nuevamente, siempre delicado. Pero algo dentro de ellos nacía fuertemente sin saberlo. Hinata, ¿te gustaría intentar ser mi pareja? El zorro le preguntó con calma y sonriéndole con los ojos. Ella por su parte le comenzó a doler las orejas y asintió en silencio moviendo su cabeza. El dios sonrió radiantemente de nuevo y de una sola vez la alzó entre sus brazos y giró con ella. Explotó de emoción que no pudo contener más. En todos sus años como dios errante, nunca había sido tan feliz y aunque siempre se sintió solo, nunca pensó en llegar a enamorarse de un ser humano. Ella se aferraba de los hombros del joven nerviosa pero encantada con él. Estaba igualmente feliz. Toda la tristeza que se había acumulado en su vida se transformaba en alegría y gozo. Era un sentimiento cálido, casi tan cálido como la luz que emanaba de la sonrisa en su querido dios errante. Esa tarde el joven la llevó al pozo con agua termal. Entre los árboles eran solo los dos. Entraron al agua juntos con sus ropas. El dios la abrazó contra su cuerpo y se inclinó para besarla. Hinata, vamos a hacer niños. Ella se sobresaltó con las mejillas coloradas y lo miró consternada, pero él tenía una sonrisa amable en su rostro y le dio un pequeño beso en su mejilla. ¿De verdad podemos tenerlos, sabes? Para eso puedo convertirme en un humano. Hinata apretó sus labios con ansiedad, no estaba segura qué responder. Claro que ella solo anhelaba quedarse con el dios errante para siempre y en las circunstancias actuales no tenía la fuerza de voluntad para contradecir al zorro. Lo siento, padre y madre en el cielo. Terminó por devolverle una sonrisa tímida pero llena de amor. El joven la abrazó por la cintura y ella se sostuvo de sus hombros para besarle. La desesperación de ambos cuerpos flotaba entre las aguas termales. El joven mojó con la yema de sus dedos las comisuras de los labios de su pareja, incitándola para que abriera levemente su boca. Hinata perdía cada vez más su conciencia entre los numerosos besos y cariños que le ofrecía el dios errante. Sus bocas se mezclaron intensamente. Buscaban con un hambre agónico introducirse cada vez más profundo, cada vez más húmedo. Él movió su cabeza y besó delicadamente el cuello de su compañera, ella reaccionó alargando su espalda y mirando el cielo como comenzaba a caer. Sentía el calor marcar su piel en cada caricia que dejaba el joven. La chica comenzaba a agitarse, respirar le parecía complicado y la ansiedad la hacía aferrarse en los fuertes brazos del dios errante. Susurró el nombre del zorro y se hundió en su pecho.
Sus manos masculinas se deslizaban lentamente bajo el agua, bajo sus ropas, bajo la espalda de la joven. Ella estiró su cuello buscando consuelo en los labios de su amante y estrechó su cuerpo abrazando su nuca. Sentía los dedos recorrer sus piernas una y otra vez. Su cuerpo reaccionaba por instinto y pasó sus delgadas manos dentro del kimono que flotaba en el agua, se abrazó al torso firme del joven hombre y lo miró a los ojos. Las pestañas doradas del dios la miraban en plenitud, en sus ojos intuía el placer y la necesidad que también le pertenecían. Con timidez movió sus caderas presionando su cuerpo cada vez más, no sabía si realmente estaba haciéndolo bien, pero era lo que su cuerpo respondía. Sintió un gruñido escapar del hombre por su pecho, un gruñido que le recordó la forma animal que poseía. Se detuvo a mirarlo detenidamente. Realmente era un ser humano, estaba vivo y poseía sus mismos deseos. Ella se avergonzó de sí misma cuando el dios zorro la desvistió. Sus ropas flotaban pesadas en el agua y se alejaban lentamente. Él, para no avergonzarla innecesariamente, no la miró demasiado y se deshizo de su kimono también. Quedando ambos desnudos, el dios comenzó a tocarla. Dobló su cuerpo y besó sus pechos, besó sus pezones mientras Hinata se removía en el agua y le revolvía los húmedos cabellos dorados. Ella suspiraba complácida cerca de su oído. Kami-sama, lo amo, de verdad lo amo. Su voz se quebró en un susurro de felicidad y placer. Las caderas de la joven mujer se frotaban en movimientos ondulados contra las piernas del hombre. Él sonrió y le dijo que también la amaba y que nunca dejaría de hacerlo. Separó las blancas piernas de ella con su rodilla y le permitió que la chica rozara sus partes con su muslo. Aunque avergonzada, Hinata le besó con humedad, sus ojos se cristalizaron por el placer y cada suspiro que le sacaba a la joven llevaba su nombre en ellos. El momento oportuno llegó y luego de bastante estímulo previo, el dios levantó los muslos de Hinata y suavemente, hizo fricción con la punta de su miembro en su delgada membrana. Siendo cuidadoso y tomando el tiempo necesario, avanzó penetrando esa zona que había sido virgen por 18 años. Era un dolor seco, pero no podía hacer nada. La joven comenzaba a asustarse, estaba haciendo algo totalmente nuevo y aterrador. Pero esos pensamientos se mezclaban por el deseo que tenía por en ese momento. El zorro por su parte también se movía ansioso. No quería hacer algo que ella no quisiera ni tampoco deseaba lastimarla. Temía que la joven estuviera arrepentida y que no fuera capaz de confesarlo. Le preguntó muchas veces si quería que parara, le aseguraba que no tenía importancia alguna si ella decidía que no quería. Pero Hinata le aseguró que estaba bien, aunque fuera aterrador, aunque doliera, estaba haciendo algo que deseaba compartir con él. Vamos a tener bebés juntos. Le dijo respirado con dificultad abrazando su cuello, luego le sonrió y cerró los ojos con dulzura. El dios se tranquilizó un poco con las palabras de ella y la besó tiernamente. Continuó entrando profundo para mezclarse con su cuerpo silenciosamente. Nada más que ellos quedaban en el bosque. Hinata apenas se movía y acariciaba el rostro de su amado con ternura, con suavidad. El dios se movía dentro de ella con paciencia y amor. Ninguno tenía prisa. Él la miraba con tranquilidad y la ayudaba a respirar suavemente. Ella pudo relajarse después de un rato, y aunque todavía sentía un ardor incómodo, el dolor se desvanecía abriendo paso a un estímulo diferente, mucho más intenso. Era una sensación totalmente ajena a lo que había experimentado antes. Era un calor que se deslizaba barriendo con todo en su interior. Un roce extraño que le revolvía el estómago y la convertía en un ser de instinto. El dios se removía en un compás junto con Hinata. Era un alivio que ambos cuerpos fueran tan compatibles siendo esta su primera vez. Solo podía explicarse por el destino que había sido marcado para ellos. Se tomaron su tiempo, el dios fue amable con ella y no terminó hasta que ella también lo lograra. Los dos respiraron con sus pechos agitados y en sus bocas pequeños besos tímidos que fueron entregándose en los labios. La noche caía suavemente y regresaron al templo caminando de las manos mirando el cielo con ojos diferentes, agradeciendo por cada segundo que pasaban juntos. Extendieron las ropas sobre el tatami y se acostaron. Hinata durmió entre los brazos humanos del dios zorro por primera vez, quedándose dormida con su olor a pimienta negra y anís. Se aferró a su espalda y descansó en su pecho mientras él dormía llevándose en sus sueños la fragancia del cuerpo menudo de la chica.
El dios expresó cada uno de sus sentimientos por Hinata el resto de sus días juntos. Su amor florecía junto con la primavera y ya ninguno pudo separarse del otro. Fueron una leyenda para los jóvenes corazones enamorados del pueblo y cada vez que veían pasar una sombra de luz por los cielos, los aldeanos rezaban por la felicidad de ambos. La felicidad para la princesa y el dios zorro. Epílogo. Hinata se deshacía del polvo y las hojas crujientes del templo cuando unos rayos desabridos de calor le tocaban el rostro. Era una tarde tranquila a finales del otoño y las nubes no les apetecían mostrarse hoy. Las colinas subían y bajaban a lo lejos como siempre, verdes y redondas. Ciertamente el paisaje, fuera la estación que fuese, era un lujo y mantenía de buen humor a la joven. Tratando de confundirse con el ruido de las hojas, unas carcajadas que más parecían hipos se acercaban al templo, y Hinata sonrió con calma, acercándose a la entrada. Dos montones de pelaje dorado se arrimaban con presencia. El dios zorro caminaba animosamente, llevando entre ellas un pequeño cachorro peludo que no dejaba de tropezar. El ser más pequeño levantó la vista y se le erizó el pelaje apenas se encontró con la imagen de la joven esperándolo. Se sacudió y como pudo escapó de las patas del zorro más grande, corrió y sin dificultad dio un salto para ser recibido por Hinata entre sus brazos. ¿Y no me trajeron? Miró a su hijo haciendo un puchero fingido para después mirar al dios zorro. El gran animal se deshizo en un estallido de luz y en lugar de colmillos, una perfecta dentadura blanca le esperaba. El joven hombre se acercó envuelto en un kimono blanco a Hinata y su cachorro, titubeando respondió que habían olvidado de traerle ciruelas. Pero no pasa nada, más tarde iremos contigo y será más divertido. ¿No es así, Boruto? El dios zorro le revolvió el cabello con la palma de su mano. El joven animal se revolcó y abrió sus ojos azules, tan brillantes como su sonrisa. Hinata abrazó a su hijo y lo mantuvo entre sus brazos. Le gustaba mantenerlo cerca de ella y oler su pelaje, un mezcla de pétalos y tierra mojada, que sin querer le recordaban los días lluviosos con su primo. Vamos a bañarnos todos juntos en los manantiales. El dios errante abrazó a su esposa con una mano sobre su hombro y caminaron por la porción de tierra que los guiaba hasta las aguas termales. Los tres se sumergieron entre las aguas calientes. El pequeño Boruto estaba deseoso por nadar y salpicar y sus padres se relajaban tranquilamente en uno de los bordes. Rápidamente el pequeño se distrajo y mantuvo distancia de la joven pareja. Ayer dijiste lo mismo sin embargo, y aunque el dios lo siguiera repitiendo, palabras y actitudes como esas le hacían cosquillas por dentro. Agachó un poco la cabeza y vio reflejado en el agua la silueta de ambos, ser consciente de lo cerca que estaban la ponía increíblemente feliz. Nunca me voy a cansar de decirlo, simplemente no puedo. Eres muy hermosa como para olvidarlo. El joven levantó un brazo y lo apoyó estirado contra la tierra seca de la orilla. Recostó su espalda en una de las paredes naturales del manantial y con la otra abrazó la cintura de Hinata. La joven cerró los ojos disfrutando del calor que envolvía su cuerpo a través del kimono, ya sin saber si era por las cálidas aguas o por el cuerpo del dios. La joven miraba cómo chapoteaba su hijo, sin duda alguna había tomado el aura animosa de su padre y Hinata se preguntó cómo sería su aspecto humano. Casi como si el hombre le leyera el pensamiento, alargó su cuello y su mejilla rozaba con la oreja izquierda de la joven, presionándola cada vez que modulaba palabra. Estoy seguro que algún día nuestro Boruto encontrará a alguien y será tan feliz como yo. Sus palabras se disolvieron en un suspiro y la cabeza del dios se hundió entre la pequeña clavícula de la joven madre. Se quedó un momento ahí, respirando sobre la piel húmeda y besando lentamente su cuello. La chica se tembló y sus mejillas parecían hervir entre el vapor que escapaba de la superficie del agua. Ella por su parte miraba el agua con vergüenza, no se acostumbraba aún a que el dios errante le hablara de esa forma, más cuando se volvía un hombre común. La chica asintió en silencio y se giró suavemente para pegar su cabeza contra el pecho de su esposo. Cerró los ojos y sintió el latido violento del animal convertido en hombre. Ella suspiró mareada por la temperatura. Casi no escuchaba la risa de su hijo, solo como el corazón chocaba contra los huesos y la carne, mezclándose con el pulso de ella. Te amo mucho, envolvió a la pequeña mujer entre sus brazos y le besó el nacimiento del cabello. Te amo mucho también. Estrechando sus brazos alrededor de la cintura del hombre, Hinata se perdió en sus pensamientos con un pesar dulce entre la garganta.
No existía nada más hermoso que ver las colinas subir y bajar una tarde de otoño. Fin.